Da·alde an·ching SMS-ni gimin golpongskagenmo. Na·a ripengskako prank ka·namo, chanchibe tol·e, ua company number-chi na·a tol·emina, SMS ka·emina prank ka·namo. Da·o gita Flipkart gita, maibani OTP-na, maibani OTP-na dakemina, na·a kal·ake rona gita man·gen nang·ni ripengskakomo, uni gimin anga video-ko ra·baa. Andakeming, maidake prank ka·na nanga, maidake SMS ka·na nanga, anga na·simangna dake mesoke on·anggen. Andakeming angni daka gita na·simang ja·rike dakbo, maming apps-koba install ka·na gita nangja. Andakeming na·simang ia an·tangni phone-on dakemina prank ka·na gita man·genmo. Dakeming hai rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawalwat YouTube channel-o na·simang nienga salantin Garo Jawalwat YouTube channel-o. Andakeming na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e aro bell icon sikdepe donangbo. Jedakode angni video gital upload ka·tai gital notification-ko ma·sime joljol sikdepe nina man·a gitamo. Dakeming an·ching hai betbet namgija phone screen-o niangna. Da·ode nibo ripengrang, da·ode ang jako phone ge·gnibamo, ia phone ge·gni, ia phone ge·gni, ia phone ge·gni, ia nang·ni ripengskani phone ine chanchibo. Dakeming iara nang·ni phone mo. Da·ode anga ianona prank ka·gen ne, ia phone-ona prank ka·atgen. Ia phone-ona prank ka·atgen, maidake ka·na nanga, anga na·simangni screen-oba mesok joljolangengamo. Da·ode nibo, data on ka·jokbamo. Da·ode phone screen-oba anga mesok joljolanggen, phone screen-o mesok jojolanggipakoba na·simang nirikbone. Da·ode nibo, na·a Google-ko open ka·bo, maming apps-koba download ka·na nangja. Na·a Google-ko indake open ka·bo, Google-ko open ka·emina iano Google-chi re·angoni Google-o indake search ka·bo. Great Online Tools SMS dakene, nibone. Ia angni maiba gita, ia angni search ka·gipa dongabamo. Uko na·a nirikemina, na·a search ka·bone. Great, GREAT, Great Online Tools SMS dakene. Indake search ka·bo, indake search ka·emina, na·a iano click ka·bo. De click ka·atan ja·mande, na·a ia first-gipa nikengebamo, first-gipa na·a indake click ka·bone. First-gipa indake click ka·bo. De click ka·emina, ka·machina indake scroll down ka·babo. Scroll down ka·baemina na·a iano nikengebamo. Phone number ne. Ua nang·ni prank ka·nagipani phone number-ko iano ra·bone skanggipa. Nang·ni phone number, nang·ni prank ka·nagipani phone number-ko iano dial ka·bo. Iano indake dial ka·bo, maike ka·na nanga nibo. Dial ka·na ne, 9863, 9863. Dake dial ka·emina, da·ode iano beta 100 dakatbone, 100. 100 dakemina, da·ode prank dokanamo, dakemina na·a iako maibani ja·mande, ko type ka·ani ja·mande, da·ode iano na·a SMS sokpetpetgnok nibone. Nibo na·songna phone maibaimina, ianoba mesokatgenne. Iako get start dakatenga, start dakatenga. Nibone, SMS sokpetpetgnokne. Nisobone. Ia nika. SMS sokjokbamo. Indake SMS sokpetpete baita changna, na·a baita changna SMS-na dongen. Nibo anga lock ka·e, lock on ka·e mesokatna. Ia, na·a 100-na jongo dona jokanamo bang·a ong·jokba ia nibo. Ian dakpile drerap dakangjokbamo. Ian dakpile bang·e sokangjok nibo. Sokbaikugen, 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 Flipkart-nina, maibainina dakpile sokpetpetenga nibo. Dake ia chang 100-na na·a dona jokanamo. Chang 100 donani gimin sokaigen, sokaigen, sokaigen. Dakpile sokpetpetgen. Deming mande nang·ni maibade ripengskade, maina angna dakpile SMS sokpetpetenga. Mai daka angara, mai dakgiparangko login ka·a, mai daka, nimina chanchignokbamo. Uandake prank ka·na gita man·gen ia. Ibon dakpile sokengabamo. Nibone, aro sokbakugen. Dikdiksan ja·man sengsoba aro sokbakugen. Sokbajaengahama. Ramini sokbaengaha. Dandai maibaenggiparangni sokbaengaha nibo. Sokpetpetbaenga, dakpile sokenga. Dakpile, mane, dake prank ka·na gita man·gen. Aro, na·a ia prank ka·gipako maimanode, ia stop inggipa donga. Ia stop inggipa donggenbamo, ia. Ia ka·mao stop inggipa. Ia stop-ko na·a click ka·taibojok, dake stop dakatbo. Unode uchi nang·ni SMS sokgipa, nang·ni SMS ka·atgipachiba stop ong·gnok ne. Da·ode iako delete ka·dame galna nangnok mo. Dakpile sokdamaha nibo. Ia nibo dakpile bang·e sokjokba. Dakpile soka. Dake prank ka·emina kal·angna gita man·gen SMS gita mo. Dake ripengskako na·simanggimin dake prank ka·emina jakkalna maiba na gita man·gen. Kal·ake rona gita man·gen mo. Dakeming ripengrang na·simangna da·alde ia message prank-ni gimin sa ra·baia dakemina. Da·alni video-de isan ong·aigen. Da·alde na·simangna ia message prank ka·ani giminsa iano ia video-ko ra·baia, dakeming na·simang chakchike nisoani gimin na·simang sakantikon mitelbea. Dakeming re·baenggipa video-ko niangskana na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualpanabe. Dakeming hai, re·baenggipa video-ko niangskana sakantinan. Bye bye.